Ok, kaan ka vun ṭial lai ahodah an si timi kha tu cu cahang vun thlen in pummi chung an si tuah sehlaw an min ṭialnak te khan ka vun pumter. Tuisan tuk cu ti hi. Na hihi keh or a kal, mei hnu hmai kal ma cu pummi ṭial khawh ko cu hi. Mei hnu hmai lawng kal, ni ke le or lawng kal hna. Hodah si hnga? Min men min chin la tutan cu an min kha kaa ṭial cia lai lo maw? Paper he, sorry, paper he ka hreng lo. Ka hren lo caah khan nitin original si ko seh maw tlawmpal te clip tuah ding si a cawl. Si e cawl ti khan paper te kha clip tuah ding si. Kan rel khawh ko la. Paper ka hren lo tikah khan original he ṭha ko pe lo. Paper he hren ding si ti ti khin clip tein ceh ding si a cehnak um ko. Hodah si timi theih nan duh ma hi lang cang lai he lang deng cang okay kha lang cang lai paper he cei cang hi mu zaruang ti cun seh kha aa thik tuk seh he a speed zong tuah khawh si a ren a nuarh mu cun two step three step zong an ka hen Step hi two zong an tuah khawh si mu. Step two sin phun nang si cun hi a hoih ning zong hi hnu hmai leh khawh si. E tu hi tlawmpal te vun cei deuh lai ka paper he ka chiah ning kha tin sinah khan a vun thik nak ah khan titi a vun nam tikah minung nih ca kan ṭial hmanh kan i tlaih cu mu. Ka te kha paper clipper te um ka clip le ca khan ca te tlawmpal vun cei deuh lai. Okay, wow, hodi si. Pakhatnak Chinlung Media, pahnihnak Liante Lai. Chinlung Media cu nan theih dih lai. Ramkhel kong hi a aumi platform nganmi Chinland Club nih tuahmi cun Liante Lai hi Aizawl. Aizawl kha ṭial ka vun philh kha mah vial si. Zeitin a ka cawisangtu pawl Philhlonak caah ka vun record ka vun tuahmi si. Cun ka seh kong he pehtlai zong in maw keimah kutchuak bak in ka vun langhtermi si. Zeitindah na hmuh ning si. Kate ka vun clip ahcun ṭha hnga. Hi seh kong he pehtlai in siseh, ka media kong he pehtlai in siseh, na hmuh ning comment ah tuah khawh a si. Kan i tong ṭhan te hna lai. Thank you for watching.